Кәыдрытәи Аҩхаа Гьынҵәыш ақыҭа иахьаҵанакуа, Кәыдры аӡиас ихыз ацҳа бгеит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ацҳа абгара зыхҟьаз аӡхыҵраан уи аӡы иахьыҵнаӡәӡәааз ауп. Ас еиԥш аҭагылазаашьа иахҟьаны қыҭақәаки Кәыдрытәи Аҩхаа аҟны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа архәҭақәа ҩбеи аԥсҭазаара иаҟәыгахеит. Абгара ахьыҟалаз инеиз Урыстәылантәи азанааҭдырҩцәа зцыз Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа ахҭыс аҭыԥ ахьамаз агәаҭара мҩаԥыргеит, уа арыцҳара амҽхак аҭбаара еилыркааит. Аныҟәаразы аамҭалатәи асхема азгәаҭан Кәыдры аӡиас иху ажәытә цҳа ала, уи ахҭыс ахьыҟалаз иацәыхарам. Ара иҟоу ажәытә цҳа ашьаҟақәа урықәгәыӷыртә иҟоуп, аха амашьына ақәсырҭа еиҭашьақәыргылатәуп. Ацҳа шыбгаз азы атәыла анапхгара адырра рыҭоуп. Иахьа ари ахырхарҭала азанааҭдырцәа Кәыдрытәи Аҩхаахь инеит, аныҟәара ахацыркраз азҵаарақәа рыӡбаразы. Атәыла аиқәырхаратә хылаԥшырҭа аиҳаб иажәақәа рыла, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра хырԥашьа змам аҭагылазаашьа аныҟала аамҭазы, дара азхиоуп ацҳа ахьыбгаз аҭыԥ аҟны инхо атәылауаа иаарласны ацхыраара рыҭара.